Selâm aleykum, bugün dekabrniñ on beşi ve Qırım işğaliniñ 1022-nci künü, studiyada Safiye Ablâyeva çalışmaqta. Cemilevge işğal etilgen Qırımğa kirmege kesen-kes yasaq etti. Rusiye Yuqarı mahkemesi advokat Mark Feyginniñ apellâtsiya şikâyetini red etti ve qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa Cemilevge beş yılğa qadar yarımadağa kirmesini yasaq etti. 2014 senesi Rusiye polis hadimleri Cemilevge işğal etilgen Qırımğa kirmege yasağı boyunca bildirüv taqdim etkendir. Aynı yasaq Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi Refat Çubarovğa da çıqarğanlar. Qırımda Sudaqlı dört davasınıñ eki iştirakçisi bergen şikâyetlerini baqıldı. Bugün Rusiye kontrol etken Qırım Yuqarı mahkemesi bu işniñ iştirakçileri Enver Çaus ve Seytmemet Seytumerovnıñ şikâyet arizalarını baqıp çıqtı. Daa ekisi, Ali Musledinov ve Ablâkim Ablâkimovnıñ şikâyet arizaları dekabr 22-sinde baqılması beklenile. Keçenlerde mahkeme olarğa 20 biñ ruble para cezasını belgiledi. Bugün ise advokat Aleksandr Popkovnıñ bildirgenine köre, mahkeme araba yürüşini cinayet dep tanımadı, amma olarnı qanunsız mitingde iştiragi içün qabaatladı. Al-azırda ise er kes on biñ ruble para cezasına nail oldı. Bu qararnı advokat İnsan aqları Avropa mahkemesinde şikâyet etecek. 2016 senesi 18 mayıs künü Sudaqlı qırımtatar Faalleri arabalarda qara şeritli qırımtatar milliy bayraqlarınen yürüş teşkil ettiler, bu içün olarnı mesüliyetlikke celp eteler. Mahkeme öz qararını deñiştirgeni içün men asıl da şaştım. Amma endi piket dep yürüşini tanıy. Olar şunı körseteler ki, qırımtatar faalcilerini cezalamaq kerek, sebep olarğa kerekmey. Lâkin biz bu qararnen razı degilmiz, çünki o Avropa insan aqları konventsiyasına qarşı çıqa. İşğal etilgen Qırımda Rusiye aviatsiya kene de atış oquv uçuşlarını teşkil etti. Novofödorovkadaki arbiy bölügine deñiz aviatsiya qırıcıları ketirildi. Olarnıñ terkibinde raketalı 12 uçaq belgilene. Qırımda Su-30 SM deñiz aviatsiya uçaqlarınıñ tolu sürüsi teşkil etildi. O, cenkâver vazifelerni becere bile. Ava arareti önemsizdir. Ekipaj azaları aşağı ve ava uruşlarını becermege azırlar. Aleksey Navalnıy Qırım meselesini nasıl çezecegini Eho Moskvı mühbirlerine bildirdi. Onıñ işandirğanına köre, bu sualge cevabını Qırım sakinlerinden soramaq kerektir. Böyleliknen Navalnıy yarımadada namuslı referendum teşkil etecek ola. Keçenlerde Rusiyeniñ eñ parlaq muhalifet siyasetçilerinden biri Aleksey Navalnıy 2018 sene Rusiye prezidenti saylavlarında öz namzetini çıqaracağını haber etti. Ne suşestvuet nikakogo drugogo varianta. Menimcesine, Qırım meselesini tek referendum çeze bile. Başqa çaremiz yoq. İlk evelâ Qırım sakinleriniñ isteklerini ögrenip, soñra ise nevbetteki vazifelerge keçmek kerektir. Absolütno çestnıy svobodnıy referendum. Radio Svoboda mühbirleri Moskva soqaqlarına çıqıp, Navalnıy prezident namzeti aqqında rusiyelilerniñ fikirlerini ögrendiler. Men bilesem, men oña qol tutmam. Eminim, Navalnıy, populist. Men asıl da bilmeyim, o nasıl insan olğanını. Belkim, Navalnıy içün rey berecem. Alternativa kerek. Siyasetimiz inkişaf etmey. Menimce, er şeyni qıbırdatmaq kerek. Men saylavlarğa asıl da barmaycam. Menimcesine, Rusiyedeki saylavları namuslı olmaz. Men siyasetnen oğraşmayım, men ise Navalnıyge qol tutacam. Amerikada Trumpnı sayladılar, biz de artta qalmayıq. Bunen yayınımız soñuna keldi. ATR ile qalıñız. Körüşmek üzre.